Molweni bethunana. Yazi ndihlele apha ndiyacinga. One thing into edala abantu abaninzi baphume emtshatweni wabo xa ngabe umyeni wakhe okanye indoda yakhe imithisile ngaphandle kukuba one, angathi umxolele kodwa i-trust ayisekho, because uye ucinga into yoba isibindi sokuba ahambe ezalisa ngaphandle without i-protection. Oqala ubeka impilo yakho at risk. Number two, should aphelelwe ngumsebenzi lo mntu angabi sakwazi ukumaintaina lo mntana okanye abantwana anabo, nguwe ozothatha over because kaloku nguwe otshate naye. Ikhoti ithi xa ngabe umyeni wakho engasasebenzi nitshate in community of property, unkosikazi xa isasebenza nguye kufanele into yoba amaintaine abo bantwana. Should umyeni wakho asweleke, whether uyenzile will okanye akayenzanga, xa ngabe eshiya abantwana abancinci kuzofanele into yoba if beninendlu nobabini nine-assets apha endlini, kuzofanele into yoba aba bantwana abazalileyo ngaphandle abancinci bafuna ukondliwa. And ukuze into yoba wonke umntu afumane ishare yakhe kakuhle, kufanele aba bantwana abancinci kuthiwe take care of. Fanele batye, baqhubeke baye esikolweni, zonke ezi zinto ebezisenziwa nguye ziqhubeke zenzeke kakuhle. So uyayibona ke ngoku yonke le nto into yoba uvele uqonda into yoba ndiyasebenza, ndisebenzela abantwana bam, sekuphinda ke ngoku kukhona nale baggage eyenziwe ngulo mntu. Uzosweleka, ndizadilana nento yoba kubuhlungu ukusweleka kwakhe, but ngoku xa sekuzofanele into yoba kwale ndlu esesihlala kuyo ithengiswe so that wonke umntu azofumana eyakhe ishare. Uyayibona loo nto le nto yoba iba nzima kangakanani. Hence abanye abantu avela athi umntu nje heyi umithisile, khame ke ndiphume, andizuyimela yonke le nto because kaloku xa ngabe uhleli kuzofanele uunderstand into yoba aba bantwana bazofuna ukuze apha ekhaya, because udisade ukuhlala wamxolela ndithi uze apha ekhaya, aba bantwana baza apha ekhaya bazobhonda nee-siblings zabo. Ewe kaloku yirayithi yakhe naye umntu leyo.